زنى وإن سرق. Зина деш хиннавале, наьха хӀама деш хиннавале, аьлар йоах. ТӀаккха Абу Зарр яхаш саг хиннав цунна, асхьаб. Цо аьлар: «Я РасулаллахӀ, зина дой, хӀама дар дой?» аьлар. «فإن زنى وإن سرق», аьлар цо. Ай, «وإن زنى وإن سرق», кхувла цо аьлар, хьа мара лаьтта Ӏа шуре ма гуз аьнна. Из ма гуз аьнна дегӀа. Иштта из ла илахӀа иллаллахӀ. Вайна саг. Вайна жайно. Дукха яхар. Дуне мел бе ваха, юху. Эггара ваха ваш. Дуне ваха баш да саг. Бал боа рузкъа лургда. Дийна ле хьайна, дийна лургвацар йоах. Цу валар хало дий. Ла илахӀа иллаллахӀ, аддахьу, оалта догӀа, аш кхозза дийна, кхозза лергвар яхар. Из да душ деза. Жайно тӀоараш цо бакъо луш, ла илахӀа иллаллахӀ яхаш. Вай вай детта тӀоараш дий? Салмаш ла илахӀа иллаллахӀ яхаш, вай вай детта тӀоараш. Дала гӀоттамаз ала йиш я вай дага. Ала вайна дага, вайна дага де тасар, Дала дага де, из лаьрда вай. لا إله إلا الله. Саха далуц. Хади. Лазара хӀама дац, де, аз аьнна шалаш нахар вац, лукх сайна. Лазара хӀама дац, хул вац, дика. Цунна Дала дика, уно, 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 я. Пада цул тӀехьа. Цул тӀехьа. Е ха да са лаздола. Лаздеш, кугал Ӏадвуд лаза. Эфиге цига гӀаш хьалвахача дукха низ баьб а гӀоти хьога. Хьога гӀаш дукха баьха никъ ма барий, дӀайош дийна дагадоагӀа. Шадер. Жен тӀехьа вогӀар хьал араялар йо юрта. О, гӀаш никъ дукха баьб аш. А дукха сайна дукха хӀара укхаза. Наха, даха, сайн силхьаш даха, Даьла цӀи яха. Дукха гӀаш никъ баьб аз тӀехьашкахула да. Ара вола саг мишта хул? Слэш, са, дӀа, гес, саг бӀаргавайча. Даьла умар гомар, сайн силхьаш даха, Даьла, ла илахӀа иллаллахӀ. Пайхамара салават Ӏалайхи хиннар из деш, из деш. Ялазар кхийтта. О, сейчас.